Mae'r garfan yn cael ei chyhoeddi wythnos yma. Osian, chreuwr fel Tom Lawrence neu nhw wych ar hyn o bryd. Lot o adroddiadau heddi fod Ben Woodburn falle mynd i fod yn y garfan os na enwau newydd yn mynd i fod yna. Wel, mae wedi bod ar y fainc heddiw yma, Harry Wilson i Lerpwl hefyd, felly y peth sydd yn sicr ydy bod yna lot o chwaraewyr ifanc, y to ifanc na'n cnocio ar y drws yn wirioneddol. Bellach, a da ni angen hynna. Felly, gei di weld dydd iau. Ond, da ni'n blest iawn fo sut mae'r chwaraewyr ifanc na. Mae yna nifer ohonyn nhw, amryw ohonyn nhw, wedi bod i mewn yn barod yn y camp y tîm cyntaf, tu ôl i'r llenni, yn ymarfer am wythnos ar y tro, mwyn cael y profiad yna. Felly fod nhw'n gallu gwneud y cam yna pan mae'r cyfle'n dod, ac mae'n bwysig bod ni hefo'r ffresin na i ddod i mewn i'r garfan fel da ni'n symud ymlaen. Ond ia, newyddion da hefo nhw. Newyddion da bod y gêm yn dod ar S4C unwaith eto, fel oedd yna yr Euros, dod â chydig o lwc yn ôl gobeithio efo'r canlyniadau. A'r newyddion ddim cystal wrth gwrs fod y Barry Horns ddim yn mynd i fod yn gallu mynd i'r stadiwm, a fo yna gyn llead o'r cefnogwyr yn gallu cael ei mewn i'r stadiwm fo yna filoedd wrth gwrs yn mynd i fynd drosodd, ond fe rhaid ni drio wneud y gorau allan o'r sefyllfa da ni yn ac edrych ymlaen i beth sydd yn sicr yn gêm enfawr i ni. Ie, maen nhw'n diogrymu falle, bydd pawb yn dod o Cazoos gyda nhw, Hal Robson Cazoos, ni'n gweld na'r S4C cyn hyn, gawn ni weld beth ddaw. Ond chi'n dechrau ni'r rhaglen yn sôn am y ffilm na, Don't Take Me Home o Ffrainc, chi'n clywed y chwaraewyr i gyd yn gweud bod nhw'n teimlo fel brodyr gyda'i gilydd, edrych mlaen i fod yn ôl gyda'i gilydd. Felly, mae rai bod nhw yn edrych mlaen i fod yn ôl fel chi a tîm hyfforddi ar gyfer y gêm yma yn Iwerddon. Ie, tos am 2 waith y munud fydda ni'n dod at yn gilydd, fydda nhw'n wen o glist i glist, ac oherwydd maen nhw'n llwyr mwynhau cwmni gilydd, a mae'n mwynhau chwarae hefo'i gilydd. Fysa nhw, dwi'n meddwl, yn dymuno gallan nhw fod yn chwarae fo'i gilydd fel clwb yn wythnosol, oherwydd dyna'r mwynhad pyr mae'r chwaraewyr yn ei gael. Felly mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi cymryd amser ac wedi cael ei gynllunio, nid rhywbeth sydd just wedi digwydd. Felly, ond mae rhaid ni drio manteisio'r hynna. Da ni'n gwybod fod ti'n mynd i fod yn gêm anol, mae'r weriniaeth yn dda am be maen nhw'n... Mae'n dyn yn dda yn y grŵp chwarae teg. Efallai fod y perfformiadau ddim wedi bod yn arbennig o wych, ond maen nhw'n dda am be maen nhw'n neud, ac maen nhw'n cael canlyniadau. Maen nhw'n anodd iawn i chwarae ni herbyn. Felly mae rhaid i ni sicrhau fod ni'n gallu dygymod â hynny, ac sicrhau wedyn fod ni'n cael y fantais yna ac yn cipio'r triffwynt oherwydd. Os oes yna un peth da ni siomedig hefo fo hyd yn hyn ydy yn y 2 gêm ola lle maen nhw wedi bod yn gemau cyfartal, da ni wedi bod ar y blaen y mob un o'r hynna 4 gwaith, felly ond heb bod wedi llwyddo i gipio'r triffwynt yn y 2 gêm yna, felly mae gennym ni wersi i'w dysgu, ac bod ni'n mynd i mewn i hon yn hynod o bositif, da ni'n gwybod hefyd fod rhaid i ni fod yn wyliadwrus a fod rhaid i ni fod ar yn gorau. Hyfryd, Osian, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Pob lwc i chi wrth gwrs.